Пурнӑҫри пӗрремӗш балл. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун Хӗрлӗ тӳремри уяв Шупашкарти садиксене ҫӳрекенсене пӗрле пуҫтарчӗ. Кӑҫал шкул парти хушшине ларма хатӗрленекен 2000 ытла ача, воспитательсем ташша тухрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ уява хутшӑнакансене ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫанталӑкпа савӑнтарчӗ. Ташӑҫсене пӗр иккӗленмесӗр ҫӑмӑл та капӑр тумсемпе куракан умне тухма май туса пачӗ. Ача сачӗпе сывпуллашса пурнӑҫри тепӗр тапхӑра куҫакансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Пурнӑҫра ӑнӑҫу сунатӑп сире. Такӑнсан та ура ҫине тӑрса малтан мала утӑр. Вара сирӗн умра ҫулсем уҫӑлсах пырӗҫ, терӗ вӑл. Шкул умӗнхи учрежденисене ҫӳрекенсен балӗ пирӗн республикӑра 2016 ҫултанпа иртет. Ҫак хушӑра унта хутшӑнакансен йышӗ ик ҫӗртен 2000 ҫитнӗ. Балра ташлама тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ачасем тивӗҫеҫҫӗ. Пирӗн ача питӗ хастар, маттур, хоккейпа заниматься тума ҫӳретпӗр. Юрлать, ташлать. Ҫавӑн пирки те вара суйласа илнӗ пуль тетӗп. Эпир питӗ савӑнатпӑр паянхи праздникре хутшӑннӑшӑн. Шупашкарти кашни садикра ултшар ачапа икӗ воспитателе суйласа илнӗ. Ака уйӑхӗнчен пуҫласа кашни кун тенӗ пек вӗсем ташӑ хусканӑвӗсене вӗреннӗ. Малтанах мӑшӑрӑн-мӑшӑрӑн кӗвӗ ҫеммипе ҫаврӑнма хӑнӑхнӑ, унтан ытти вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасемпе пӗр пысӑк ушкӑна пухӑнса Хӗрлӗ тӳремре репетицисем ирттернӗ. Эпир паян виҫӗ ташӑ ташлатпӑр. Ачасем питӗ хурланаҫҫӗ. Тепӗртакран питӗ хытӑ хӑнӑхрӗҫ, вӗсене питӗ килӗшет. Мана кунта килӗшет. Эпӗ ташлама юрататӑп. Икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ 210-мӗш ача сачӗ кӑҫал 50 ачана шкула ӑсатать. Ҫак куна ытти садикри пекех хаваслӑ зарядкӑран пуҫланӑ унта. Уяв кунӗн чи хумхануллӑ та савӑнӑҫлӑ саманчӗ вара бал пулса тӑнӑ. Ачасем ташлама вӗренеҫҫӗ, аслисемпе, хӑйсем арҫын ачасемпе, хӗрачасемпе хӑйсене тытма вӗренеҫҫӗ. Ҫак бал вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ. Аслисем, педагогсем, паллах, питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн ачасем ӑслӑ-тӑнлӑ, ҫӗршыва кирлӗ ҫын ӳстерес тесе шанатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Кӑҫал акцие хутшӑнакансем вальс, полонез, полька ташларӗҫ. Пурнӑҫри пӗрремӗш бал ачасене ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, савӑнӑҫ кӳчӗ. Сӑмах май, Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫак ӗҫ-пуҫа Раҫҫей шайӗнче те пысӑка хурса хакланӑ. 2018 ҫулта вӑл ҫулталӑкри наци пулӑмӗн топ-200 йышне кӗрсе ятарлӑ диплома тивӗҫнӗ. 2019-мӗшӗнче бал ҫӗршыври видеопрезентацисен «Дива России» конкурс-фестивалӗнче палӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.